Na Aruba nos tin entre 23 ku 25 mil penshonado. Entre 23 ku 25 mil penshonado. Kasi 28% di nos komunidat ta hendenan ku ta biba di un penshun. E situashon di nos penshonadonan no ta bon, shonnan. Nos por keda sera wowo p'e, pero e ta kreando un problema enorme pa nos komunidat. Di esakinan, 60%, 60%, ke mas o ménos un 14.000 penshonado na Aruba, no ta haña mas ku 900 florin di entrada pa luna. Abo ku ta skucha mi un ratu, kon bo ta biba ku 900 florin pa luna? Den ki kondishon bo ke pa nos grandinan ku ta riba 65, 70, 75 aña biba? Ken ta papiando riba esaki? Kua polítiko a lanta para? Nos a lanta un ministerio di hendenan grandi. Ouderzorg. 2 aña kaba. Kiko ta wòrdu diskutí? Tin pro, no, úniko kos ku tin diskutí, ban bringa ku un organisashon ku tin ku ta kuida nos grandinan. Ku ta SABA den e kaso aki korektamente. Pero nos tin un problema enorme di unda nos hendenan ta bai keda ora nan bira grandi. Tin un wachtlijst di sentenares di hende ku no por kuida nan mes, ku no tin famia den komunidat aki. Nos penshonadonan ta wòrdu kastigá riba tur nivel. Nan ta paga práktikamente 100% di e kontribushon di prima. Nan ta paga na, per averahe, skucha mi, per averahe, un penshonado ta paga 5 biaha pa 10 biaha mas hopi na premie ku un miembro di parlamento ta paga na Aruba. Un penshonado na Aruba ta paga entre 5 pa 10 biaha mas hopi na premie na AZV. Ta algu ku ta fundamentalmente robes i niun hende no ta papiando riba dje. E penshonado ku ta biba, manera mi a bisa, 60% di e 23 pa 25 mil nan, ke ben rònt di 14.000 penshonado na Aruba ku ta kobra 900 florin, na e momento ku nan ke traha poko pastechi, pandushi, hür un apartamento chikitu pa nan por haya un entrada èkstra, nan ta wòrdu batí ku belasting, no riba e pastechi, no riba e pandushi òf riba e kas, e apartamento ku nan ta hür, pero sino riba ful e suma ku nan ta haya komo penshonado tambe na e momentonan ei, mustrando ku tin un diskriminashon enorme den nos komunidat. No ta por nada mi ta para un rato ketu i nos realisá ku e medidanan último den AZV ta traha 100% kontra e salud di nos penshonadonan. Netamente esnan ku mas mester di e remedi, netamente esnan mas ku mester di dje, pasobra nos no a perkurá komo pais nunka pa tin un programa di salud pa kuida hende i ainda nos no tin el drechi. Nos penshonadonan ta wòrdu kitá na remedinan, kaminda ku for dje 900 florin, atrobe mi no ta play mártir pa nan. 60%, 14.000 persona, alma aki na Aruba, ta kobra 900 florin pa luna, shonnan. Anto awor nos ke pa for dje 900 florin ku nan por biba, nan bai paga mas remedi tambe ku nan mester di dje pa nan salud i pa nan por biba.